integrated forces that are here. Yonke into imicalanye kwezokhuseleko kulungiselela ugwayimbo lokuvalwa mba kwelizwe ngomso. Uma kunenkinga ekhona abantu abahlale phansi bayixoxe siphelile isikhathi sesibhamu saqhama isibhamu akazisize umuntu kunaloko sasho umntandane. Amakhulukhulu abahlali basehostele kwaMashube bebambe indibano nenkosi zemveli kunye namapolisa ngenzame zokuphelisa ulwaphulo mthetho kwezohostele. iTS Galaxy bethe Richards Bay ngamanqaku amane eqandeni kumdlalo we-DStv ngalenjikalanga. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT. Khongozela November sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Yonke into imicalanye kwezokhuseleko kulungiselela ugwayimbo lokuvalwa mba kwelizwe ngomso. Ngalentseni umkomishinala wamapolisa uNjengelefani Masemula uthe uqinisekile ukuba zonke iagente zeli zezokhuselo ezityalwe kwisikhululo senqwelomoya OR Tambo zizokwazi ukugcina uxolo nokhuseleko. Masemula betyelele isikhululo njengenxalenye yokuqinisekisa ukuba onke amazibuko kweli akhuselekile. Sixolise ngelo nqaku xa siqhubekela phambili umbutho iRoad Freight Association uthi akusukuba lula ukucebisa bonke abakwinkonzo yothutho lwemithwalo ngesigadla ukuba banqumamise inkonzo zabo ngenxa yomngcipheko ngokweyamene nokumiswa kwentshukumo zelizwe okucetyelwe ungomso. Lo mbutho njengamanye amaqumrhu oshishino ubongoza abaqhankqalazi bawahloniphe namalungelo wabanye xa besebenzisa ilungelo labo lokuqhankqalaza. Amanye amaqumrhu aphakamise ukuba ushishino lunqunyanyiswe de kudlule lemini yangomso. iRoad Freight Association ithi cebise abanini bezigadla ezithutha imithwalo bangalukalisa uthutho lwemithwalo ngomvulo xa kunganyanzelekanga. Ndaweni yoko lo mbutho wacebisa ukuba bathethathethane nabathengi ukuba imithwalo ithuthwe ngaphambi okanye emva kosuku lwangomvulo. Kungenxa yokuba izigadla ziphela ziba ngamaxhoba okuhlaselwa zityhuthulwe kwimigushuzo efana naleya ngomso. Kunjalo lo mbutho uthi usebenzisana nenkonzo yesipolisa incede apho kukho isidingo. We've also said to them that there are going to be some cargoes that are going to have to move on Monday, whether we like it or not. You can't stop everything, and some of those are potentially dangerous in terms of having an explosive nature, for want of a real word, like petrol and diesel. Umbutho wezorhwebo noshishino kweli SA Chamber of Commerce and Industry uyigxeka bukhali imigushuzo ecetyelwe ungomso ngelithi yarhorhisa injongo zayo azinamkhondo. And we urge the law enforcement agencies to actually perform their duties diligently, because if they can do that, they will be able to protest to protect the protesters, but also protect those who are not protesting. Ngethuba mongameli weli Mnumzana Cyril Ramaphosa esindleke uxa wakhe waseTanzania ngolwesine egxininisa uthe uyayazi ezintshukumo zicetywe yi-EFF zingovukelo mpuso wathi bakulungele bengurhulumente ukulwa ulwaphulo mthetho ngokukuko. We will not allow those who want to spread anarchy to do what they like here in South Africa. We are a constitutional democracy. Nanjengoko lemigushuzo yoyame kufuphi kusuku lwamalungelo oluntu ngolwesibini akukacaciki ukuba zingachaphazeleka kusinina intshukumo zolusuku lwamalungelo oluntu yi-shutdown. Kodwa isithembiso senkonzo yesipolisa sesokuba abantu bazawukhuselwa benze izinto ngokukhululekileyo. Sibuyele kwinqaku lethu belinamagingxi-gingxi. Yonke into imicalanye kwezokhuseleko kulungiselela ugwayimbo lokuvalwa mba kwelizwe ngomso. Ngalentseni umkomishinala wamapolisa uNjengelefani Masemula uthe uqinisekile ukuba zonke iagente zeli zezokhuselo ezityalwe kwisikhululo senqwelomoya OR Tambo zizokwazi ukugcina uxolo nokhuseleko. Masemula betyelele isikhululo njengenxalenye yokuqinisekisa ukuba onke amazibuko kweli akhuselekile. Security forces of our country are going to defend our people. They are going to make sure that intimidation, anarchy and disorder does not prevail. But those who want to protest, by all means, you protest peacefully.
Umongameli Ramaphosa uqinisekise abemibeli ngokhuseleko wakwatyityimbisela umnwe abo banenjongo yokuphula umthetho. Abezokhuselo bawuvile umyalezo ongqongqo kamongameli baphuma iphulo namhlanje ukuya kwisikhululo senqwelomoya iOR Tambo ukuya kuqinisekisa ukuba konke kuhamba ngendlela. We are quite confident that there is sufficient integrated forces that are here, consisting of various disciplines, we have Metro Police, SABC, SABC. We are quite okay that there is sufficient to make sure that there will be peace will prevail. I think it's very important to indicate tomorrow represents something that is a different day to our normal operations, and hence all of us are here to manage that difference. It doesn't mean by any means that we would be acting unless there are people who are breaking the law. Amapolisa enkonzo yesipolisa yeli, amapolisa esixeko kunye nomkhosi wokhuselo weli aza kutyalwa kwiindawo ezahlukeneyo uqinisekisa akukho luphazamiseko ngomso. Iziganeko zogrogriso phambi kokuvalwa mba kwelizwe sele ziphantsi kophando lwe-SABC nebutho lokhetshe. We have a team that is working on all other intimidation, the threats, the interpretation of what we are getting, the investigation thereof, and it is a multidisciplinary team that also within it has the guidance that they are getting from the legal fraternity. Umkomishinala wamapolisa eGauteng utandalazise izizathu zokuba umngcelele we-ANC weveki ephelileyo ungakhange ufumane ingqalelo efanayo kwabezomthetho. You don't know where people will picket, where will they start to move, where will they end their movement. It creates a problem, so we will respond to all those other things. Nangona abaququzeleli bogwayimbo beqinisekise ngelithi kuza kubakho uzinzo noxolo, kodwa amagosa omthetho awazimisele uqabuka sekuphulwe. Abasemagunyeni eNtshona Koloni baza kutyala amagosa okugcina ucwangco kwiindawo ezifana namaziko karhulumente enkonzo ezingundoqo nakwezo zixhatshakelwe zizixholo-xholo ngethuba lovinco olucetywayo lwangomso. Umbutho i-EFF uhlaba ikhwelo lokulahla esikhundleni komongameli uCyril Ramaphosa ngokunjalo nokuba wonke ubani onganelisekanga ucimicimi wombane, ukwenyuka kwamaxabiso ezinto, ubuqhophololo lwaphulo mthetho ngokunjalo nokuxhaphaza okusekelwe kwisini babe yinxalenye yalo mngcelele. Ibhunga lezokhuselo eNtshona Koloni lenze ingxelo koonondaba ngobume bokulungela ukujongana nalo mngcelele. Urhulumente waseNtshona Koloni ufunge ukuba uzokusebenzisana ngoqhogwano namanye amaqumrhu okhuseleko ukujongana noqhankqalazo olungathi luqhambuke, baqinisekise ukukhawuleza baphendule. Amapolisa atazosebenzisana neqoqo labaphandi, amapolisa asekuhlaleni, basebenzise iinqwelo moya, bajonge iikhamera, bagade ulwazi oludizwe kumakhasi onxibelelwane, boyame nasekutyalweni kwamajoni azokuncedisa. Bathi balindele abaqhankqalazi kuba balandele umthetho. Iparlamente ezilapha eKapa zimbini, City of Cape Town eholo apho iparlamente ihlela khona. Nezinye ke ezifana nezikhululo zenqwelomoya i-airport international nale iseGeorge kanti nayo sikwatyale amapolisa kuzo. Siwatyalile ke amapolisa kwindawo ekushishinwa kuzo kwivenkile kuthiwa shopping malls ne-shopping centers. Urhulumente wephondo uthi akazovumela lo mngcelele uthwaxa uqoqosho. If we want to fight for economic freedom, then we must keep the economy open and allow jobs to be created. Closing down the economy and taking jobs away does not make any sense to me whatsoever. So that was the gist of getting the interdict in place. Abakwansasana bamemelele abahlali basebenzisane nabo bachaze ulwaphulo mthetho. Thule Joka, Iindaba zesiABC eKapa. Amakhulukhulu abahlali basehostele kwaMashu bebebambe indibano nenkosi zemveli kunye namapolisa ngenzame zokuphelisa ulwaphulo mthetho oqhubeka kwihostele kwilokishi esemantla eTheku. Ngokwengxelo yamapolisa bayi-103 abantu abathe babulawa kule hostele ukususela ngoApril wonyaka ophelileyo. Ukusukela ngoFebruwari ukuza kuthi gango kwabantu abali-11 baphulukene nobomi babo. Umphathi wamapolisa uMnumzana Bheki Cele ubambe indibano esekhusini namapolisa kunye namakhosi kweli phondo. Abaholi bomdabu abaqhamuka ezindaweni ezahlukene zasemakhaya bebesemhlanganweni namakhulu abahlali basemahostela ngaphansi kweso elibukhali lamaphoyisa.
Abantu abaningi emahostel baqhamuka ezindaweni zasemakhaya esifundazweni. Abaholi banxuse ubumbano nokulwisana nobugebengu. Ezinyangeni ezimbili ezedlule kubulawe abantu abayi12 esigamekweni ezehlukene kuleli hostela. Sizokhuza lo labo njalo ukuthi abahlalisane kahle ukuthi bazi njengoba belapha bangumuntu munye empeleni baqhamuka izweni zamakhosi sithi ke uma kunenkinga ekhona abantu abahlale phansi bayixoxe siphelile isikhathi sesibhamu saqhama isibhamu azisize umuntu kunaloko sasho untandane phelile isikhathi semkhonto ayimkhonto azisize umuntu kunaloko esho untandane. Amaphoyisa ayavuma ukuthi izinsiza kusebenza zimbalwa kodwa ayaphikelela nokuthi amaphoyisa asestation sakwaMashu ayakwazi ukwenza umsebenzi kahle. Ezinye inhlelo esifuna ukuzenza la ehostel ukuthi sifake amakamera, sifake ama-light ukuze sikwazi ukubona lezi zinto singakwazi ukufinyelela kuzona. Labantu laba ababulala nayo bafike nemvula basuka endaweni zamakhosi. Izakhiwo zomphakathi sifuna siqiniseke ukuthi sisebenza nabo. Akhona ama-CPF la kwaMashu sisebenza kahle kakhulu nawo. Kodwa njengoba ichazile inkosi yawabiyela ukuthi ezinye zisuke emakhaya zize la zisuke emgidini zize la. Ucele uyakuncoma ukusebenzisana kwamaphoyisa nabaholi bomdabu ukuthi kutholakale izixazululo zobugebengu. Londe Khadebe, SABC News, kwaMashu. Kwalapha ezindabeni iziseko zophuhliso nophazamiseko kwinkqubo yokufunda xa kuqhankqalazwa ziphawulwe njengeminye imingeni ejamelene nezikolo eMpumalanga. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkela kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela ezindaba kwakhona kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Yonke into imicalanye kwezokhuseleko kulungiselela ugwayimbo lokuvalwa mba kwelizwe ngomso. Ngalentseni umkomishinala wamapolisa uNjengele Fani Masemula uthe uqinisekile ukuba zonke iagente zeli zezokhuselo ezityalo kwisikhululo senqwelomoya OR Tambo zizakwazi ukugcina uxolo nokhuseleko. Abantu abathengisa ezitalatweni esishekho kwiphondo laseLimpopo bathi abazukuthengisa ngomso nanjengoko kuzakube kubanjwe uqhankqalazo lokuvalwa mba kwelizwe. Abanye babathengisi bathi baceba ukuthatha inxaxheba koluqhankqalazo lokuvalwa mba kwelizwe ngomso. Ibhunga lezoshishino kweli phondo likhuthaza amashishini ukuba athathe amanyathelo okuqinisekisa ukhuseleko lwamashishini abo. Ziyabethabethani izimvo zosomashishini abasakhasayo abathengisa ezitalatweni malunga nogwayimbo lwangomso oluququzelelwa i-EFF. As the hawkers, we do agree that let's go and support the organization of the EFF, what the Commander-in-Chief have said. And reborn or no, as the South Africans, guys, can't we at least pop out something out of this government? Because, you know, we've been sent pillar to post. It's not that we're supporting the shutdown, it's just that there's nothing we can do. As they say, we are compelled to shut down our shops tomorrow. But remember, when we shut down, there is nothing that we'll be getting. Ibhunga lezoshishino eLimpopo linenkxalabo malunga nefuthe lolugwayimbo kushishino. It is our responsibility, therefore, to caution our business community to be careful with their properties and where they feel it's not safe, indeed, to close the businesses. And we say this with a saddened heart because it is a loss economically for us to close our businesses, even just for one day. Ukanti usekela mongameli we-EFF umnumzana Floyd Shibambu utyelele eWesternburg nalapho edibene khona namalungu e-EFF phambi kolugwayimbo lwangomso. Umbutho we-EFF eFreystata uthi akho zigrogriso ezinothi zithintele ukuvala mba kwabo elokucwangcisiweyo. Batyhola ngelithi amapolisa andwendwele iinkokheli zabo ngokungekho semthethweni. Lo mbutho uthi amaqhinga ocalucalulwa akasayi kusebenza. Kutyalwe imikhosi mapolisa jikelele kwiphondo iFreystata. Ezona ndawo kugxile kuzo ngumasipala ombaxa waseMangaung, umasipala waseMajabeng, owasedihlabeng kunye nomasipala eMetsimaholo apho kulindile ukuba kubekho intshukumo yezimandla. Ukanti kukho imbono ezahlukeneyo malunga nokuvalwa mba okucwangcisiwe yi-EFF kuzwelonke. No, I'm not joining it. For me, I don't see a reason because for EFF on my side, it's sabotaging. Definitely the shutdown is going to take over. I support it because we're going to end up having bread on the table at the end of the day. We, as unemployed people of South Africa.
Isaftu kweli phondo ibongoze abasebenzi ukuba bathathe inxaxheba kolugwayimbo ithi izenyanzeliso ezibekwa yi-EFF etafileni ikwazi imfuno zabasebenzi. We were at the ground making sure that each and every worker understands why we took a decision that we must embark on this national shutdown. Workers, we have a certificate that actually protects workers, which is a Section 77 certificate. Amalungu e-EFF sephume iphulo. We encourage all fighters to flock the streets, communities and everyone else who feels actually that they need to do that. Urhulumente wephondo ubambe ingxoxo nemibutho yamashishini, imibutho yezithuthi zikawonke-wonke neziqinisekise uba ziyasebenza ngomso. We stand against is threatening people who have taken a decision to exercise their right not to participate in the strike, and people are forcefully made to participate. That is what we are stating categorically clear that it will not be tolerated in the province. Amalungu omkhosi okhuselo weli atyalwe kumaziwa urhulumente angundoqo weli phondo. Ngoku masichaphile izimvo zabantu kwikhasi lethu le-WhatsApp. Sibhizi sidlala abelungu bamaplazi nje basenza yonke into abayithandayo le. Akekho umuntu osinakayo kodwa sinabaholi siyavota makuthiwa kuvotwe. Kodwa sinakiwe umuntu bahambela le kude emadolobheni kodwa nevoti balithola le makhaya. Ngiyiboni ngizoya kwisiteleka sikamalesi esihlelo i-EFF. Ngezathu sokuthi angiphathekanga kahle nesikhathi se-unrest abantu belahlekelwa kwakukhona belahlekelwa nayimisebenzi. Andiboni kuzoba i-normal day ngoba hey lambutho ngumbutho noko onamalungu amaninzi kakhulu azothatha inxaxheba kolwaqhankqalazo. Into endingazukuyenza ndosukuya kwematch le ye-EFF ndizawuyibukela apha eTV-ni hlale apha endlini the whole day ndibukele yonke le ntshukumo yabo bayenzayo. Mna ndiyaphangela ngomso, mna into engasoze yenzeke yoba umalema akhankase ngathi. Uhle kakhulu ke xa engasuchaphazela nathi lomgushuzo wangomso ngoba into exhalabisayo kukuba thina ngabanye siya emisebenzini. Akukwazi ukuba usuku olujwayelekile kusasa kunele national shutdown. Yabona nami ngizoyimbandakanya impela ku-national shutdown ngoba angiculisekile impela nge-load shedding. Inhliziyo yami izawuba fokesiteleka, umzimba wona besemsebenzini. So ndizawuba khona macala. Zaba intaka mpu. Soze ndizixakekise nozixakekisa. Ndiyayibona lento izokwenzeka ngomso. Mina zobe ndihlelele nje apha endlini qha. Sengikulungele mina ekuthenini ngiyongena emgwaqeni osukwini lakusasa angilaliki impela nje ubona nje impela sengire. Nxuse kodwa nabantu bakithi ekuthenini kusasa akulona usuku lokutapa etolo kodwa usuku lokuzwa esikhalo zethu uhulumeni kucime icimi kagesi uphele. Isiseko sophuhliso nophazamiseko kwinkqubo yokufunda nokufundisa kwizikolo ngabahlali xa bebambe uqhankqalazo ziphawulwe njengeminye yemingeni ejamelene nezikolo eMpumalanga. Ezi zimbono zabahlali kuziwe nazo ngaphambili kwimfunalwazi ngomthetho oyilwayo ngezemfundo esisiseko nebiqhutywa yikomiti yepalamente ejongene nezemfundo kaNyamazane. Ukulungisa inkqubo yezemfundo gabalala kubaluleke ngeyona ndlela. Ababandakanyekayo baphuma kwizindlu ezahlukeneyo kuquka abafundisi-ntsapho, imanyano, amaqela ezopolitiko nabahlali baphume ngendlu ukuya kuvakalisa izimvo zabo ngemfundo kwiphondo eMpumalanga. Bafuna ukuqinisekisa ukuba abantwana babo bafumana imfundo ekumgangatho ophucukileyo kweli phondo. And we have to fight for our schools, we have to fight for education. To me that's very, very important. Inqununu nayo ebizimasele mfunalwazi ithi uqhankqalazo lwabahlali lube nefuthe elibi kwinkqubo yokufunda nokufundisa kwizikolo. Iyaphazamisa le mbhikisho ngoba noma kungaba lilanga linye noma mabili leso sikhashana lesincane kudala ukuthi labantwana bagcine bangaphumeleli kahle. Izingeniso zabahlali ziza kuncedisa kuyondelelanisa eminye imihlathi kumthetho oyilwayo onamasolotya amatsha kwinkqubo yemfundo. We have had a first round where we allowed people to write submissions to art in Parliament. We have processed that. We had a second round where we have allowed people to come to Parliament and do oral submissions. We have done that. Now we are at the third round where we go to the public
and expect the people to give us their view. Komite eParlamente iza kuhlanganisa zonke imbono zamaphondo olithoba yokuzithi thaca eParlamente kuze ziphinde zishukuxwe phambi kokwamkelwa okanye zingamkelwa. Iindaba ziphela mawethu ixesha linomona ezangomsozi zanoxa bethu ngesizulu kamnandi.